Ber tutwal in ma itye ka medde ki lubowa, an amiti ajol kun amito apwo jami matek tutwal pi yelle ma mege pol kare ni ekubo kit me tekwaro kit ma Acholi timo kwede jami ma megi kacel ki panelist weng ma wun wutye i studio kunu. An amiti wamedde anyim kun nongo wacit wanen dong kit ma pol kare kipito kwede kodi. Tin-ni kono pe awacciwu wan watye i kabedo mo kilwongo ni Gulugulu man kono tye i paric me Kanyagoga dong man kono ducu nonge i citi me Gulu ci an ladit Lubanga kene Godfrey Mutu tye ka titowa lok mabeco ma aneno awacciwu kit ma ocako kwede ci dong kombeddi wa o wa i pito kodi ci wek pe wabal cawa an adonyo adonya bot ladit-ti kun amiti ladit an apwoyo medde tittiwa jamine pien ingeyo kombeddi eni bene dong jamine mukene dong atye ka niang bene ma en poto kot manyen eni-ni. Kodi pwonye li eno abedo dano mo marac i poto ma konyo wa pe apwoyo eyo eyo abidonyo iye ma pe tuko tuko ma dok kong wang dano cido eyo eyo apwoyo dong wadonyo i lok me pito kodi. Bernard ki jo ma tye ka nena. Pito kodi bene weng myero awac ni dul ki dul kit ma wan watye ka wot kwede ni dul tic ki dul tic weng pigi tego pito kodi bene pire tek rom aroma kit ma awaco ni yero kodi pire tek weko dok acako ki lok ma en obedo ka wacone kany ni tye jami aryo. Yeko kodi ki yero kodi. Ada gire papat gitye ka moni. Papat gitye. An aloko pi yeko. Yeko kodi ni yeko kodi ki yero kodi. An aloko pi yero kodi. Yero kodi. Yero kodi meno in iromo yerone kit awaco ni ka idonyo i poto bel moni in ineno ni bel eni nyig cinge ni tye maber nyige tye maber ci iyero en enoni ka idonyo i poto anyogi bene kumeno ka idonyo i te gwana bene en kumeno ento yeko kodi meno dong en wa o ka ma myero dong pit bicito iye dong yeko kodi ka calo in kodi pul dong wubito oko Ki pul moni ma wan walwongo ni dogi, dogi. In iyero mere kwica pud mabecone ento kany dong ibiyeko. Ka in ibito dogi eni dong ci ibiyeko ayeka dong, iyeko ayeka ki i kin nyige mabecone. Ento iyekogi o cen pat wek dong odong mabeco ma dong in ibitero i poto-ni. Meno aye ka ma lok me yek dong bino dok iye. Ineno wa. Ma bene amito awac in ngat moni ma ceng cwiny gwoko nyo dogi ma megi in ionyo giri aonya ni dogi an ladit Deben amaro tutwal amwodo bene matek tutwal en dogi ni dok mita matek lim lim mo ki bene ber tutwal me ka in iodo iromo tiyo kwede me me binyewa ki nga ki eni nongo mit ma konyo bene pe eyo pe ki ony eyo. Ci ka in dong iyeko kodi ni liweng poto dong tye naka neno wa i poto dong olilo ba dok i lok acel ni kare me pito kodi bene tye bene pat pat. Patpat ki i lobo Acholi kany kit ma an aneno kwede. Naka nen wawaco ni ka calo kal, jo mukene i dwe me acel nongo dong okiro kal dok i poto ki oro-ni ki ceng alyet-ti. Kodi mukene kuro nongo kong kot opoto calo pul kit ma naka nen awaco kwede. Meno polle naka nen abyeko dwe nucu dwe me apar me adek Cito i nino pyeraryo-gi bino i tum dwe me adek donyo i acakki dwe me angwen-gi-ni. Ka inen kot ocwer ma ineno ni oromo ngom maber, in itwero tongo kodi mukene-ni calo tutwalle anyogi dok dano tongo con kot me acel-li. Pul polle gimaro tongone i acakki dwe me angwen, acakki dwe me angwen kikome. Ci in dong nongo in lapur ingeyo kare mene ma kodi mene. Myero in iket kwede i ngom. En gwana gini, en aye acakki dwe me angwen, in itongo bene gwana ki ngom. Nongo iyeko en kodi kit awaco ni ba, myero obed kodi maber wek pe odwoki cen ka tic ki ryo. Kikome. Ka tic ki ryo, ka yenyo kodi ki ryo, ka timo ngo ki ryo, yek kodi, yer kodi ka dok iyek woko bene obed maber. Kakare. Ci in icako pit ma lubbe kodi moni ma lubo ki kare moni ma in ingeyo ni kipito kwede-ni. Ci pol kare cakke en i nucu dwe me adek eno me bino i acakki dwe me angwen, kit kodi mapat pat pat ma dong kitye ka pitone. Medde kwede en i dwe me abic-gi-ni. Waneno mukene kikalo dok dwe me abic-co calo amiwu labolle kong muranga. Pe angeyo ka mukene mere pat ento i lobo Acholi kany muranga amaro cako pitone i dwe me abicel cito i dwe me abiro. Tyen lokke bene tye, tyen lokke tye pien gin ma wan walworo kany ki muranga en otit. Inge ni dwe me abic otit dwong mada. Matek tutwal. Dwe me abic otit dwong adada. Ci wakalo eno nio, wapito i nge otit. En aye cwiny mm. waco ni ingolo nge gin moni, nongo mm. en okato ko, in dong ingolo ngeye. Mm. Pien otit balo muranga mukato kakare. Ci muranga dok jwi polle donyo dok i ngom mot manok. Jami mukene calo layata gini mogo dok kicako bakone i dwe me abicel bene kumeno. Ducu weng lworo tit. En bene otit camo, otit bene camo. Kodi mukene kal bene mukene en dwe en poto kot-ti bene kal mukene mapat ki moni ma kicoyo ki oro mere ki lyeto ngom-mi. Dwe me angwen bene kipito kal, kicoyo bene kal. Gin mukene ma dok kuro karene cakke wa i dwe me abiro ki aboro en aye nyim. Tyen lokke bene tye. Nyim dano lworo kot. Eni ma ineno tin tye malo eni, jo mupuro nyim cwinygi pe yom. Pien kare me kayo nyim tye ka bino cok-ki, kot pud dwong ata malo. Kot rac ki nyim mukato kare. Tobo nyim woko oyotoyot adada. Ci oweko jwi nyim kicako pitone mot tyen lokke ni wek ngo kika i dog oro-nu dong kot tye ka dok woko nok. Kot dong tye ka doko nok dong obirweny woko ci dong pien pol nyim kikayo i dwe me 12 mogo donyo wa i dwe me acel nongo dong kot pe. Meno dong in iketo i lye. labongo kit lworo mo, itengo mere ki ceng, nyimme katti maleng. Ento kona kuman-ni, i but lobo Acholi mukene, kombeddi dong nyim kikayo, ka icito tung malo pa Labeka Goro ci, kombeddi dong gukayo nyimo. Ineno we? Ci dong mege dok gitimo nining ki Gin kot-ti? mogo bene pe giketo dong i lye awinyi. An awo bene wa kunu weng anyway. Mogo bene en lok iwot ki pur acel. Mogo pe pe giketo i lye. I lango bene kumeno, dwe me abiro adi nyim dong tye i lye. Ento pol nyim a ki i lango-ni ineno bedo col, en adwogi me kot. Nyim ma nongo nyige col ocido macol. Okay. Adwogi me Ci kot. en en gine lyeyo myero obed woko ko? Lyeyo bedo woko. Di poto kunu. Eyo. Ka jo mukene nongo nyo kelo gang pi lworo kwo. Ento yam con bedo i di poto. Tye kit diro mo gwok ma onongo dong Calo gwok lupur obedo ka nene pien ingeyo dong cawa okene bene pe dok mitte ni kong ni lok ki dongo lobo ni tutwal ento cawa okene dong ma luki ki ngec ma nongo in ibedo ka pur kwede pi kare malac gwoko nyo tye yo mo mapat ma dano tye ka nene kwede calo lupur nyim ma nongo kineno ni kadi ka ce inen lok ka kot bene dong bino otuto myero wacak waneno kit yo mo ka mene ma gwoko nyo romo bedo ni yubo ot mo ma gwoki Kare. Tam ma ladit bene atye ka kato kene an bene atamo yam awaco ni an aneno iwaco ni wan waromo cako puro nyimo wa i acakki kot teke waromo lweny me ngo gengo kot moni ni balone pien ka in iyubo iketo wi ot moni tye kica ci iketo lye kunyo ni in iromo wilo kilwongo ni tabo gin gin gini kema kema eh ci iyubo mere wiye okwica ma kot pe cwer donyo iye ci iromo keto lye nyimo ki i dyere kikome ineno we eno gin ma an atamo bene nongo bene amito ketone olo i tic wek dano onen ma bene abitemo. Ci weko miya kare me pito nyim woko i kare mo keken. Pe dok akobo ni dwe me abiro aboro ki kuca. An abineno i kit ma ladit Nyeko Johnson man ladit ma a ki i Paluga kaca tye ki jami ma en oyubo ki i got apwoyo kaca tye man enwoya ba eyo oyubo tye ka ma en twoyo iye cam kor anyogigi kor angagi kitwoyo iye ka kenyo dong i kit ma en oyubo kwede oyubo oketo lakodi bati moni en man ma nongo tye ki dero transparent eyo ma nongo dero tye maber ci bute kanyi bute ka kwer weng mugoyo murumo-ni weng tye bati. ma nyonyo-ni. Ka gin ocek i iye kenyo in pe ibedo dakika makato angwen, nongo dong itye magoro. Eyo. Ci kiwaco ni twoyo cam i kin kare mo matitidi adada. Atamo ni lakodi enoni bene ka gwok kikelo iye nyimgi-ni nongo romo bedo ber. Eyo. Apwoyo. An bene aneno, bene watiyo kwede. Okay. Enoni tiyo. Goyo nyimo lok ada ber. Okay. Ma wan otiyo kwede ni, ma mune oyubo. Okay. Ineno mere tye calo polythene, wek alwong ni polythene, ma tye transparent. Okay. Nongo tye ka en i industrial area ka en. Okay. Otiyo kwede kenyo. Kare mo onongo wabedo ka twoyo gwana ci kot yelowa adada watwoyo ki gwana imagine ni gwana ka ineno ni gwana ma in itongo labala gilwongo ni labala Ma nongo madyak ko madyak-ki eyo. ka otwoyo eno ci pe twoyo nyim pingo Ci otwoyo gwana pi kare ma romme? Cabit acel. Ka inen ko. Cabit acel. Nongo dong wiwa ocung woko ci wanongo ngatu mo oketo mege wapango bene apanga ma pe megwa kikome. Ento okonyowa matek. Ci abedo ka temo nongo ka ma gin-ni nonge iye ma welle ber ka twere ento pud peya anongo kombeddi. Tye mere, enoni nen calo jo me World Food Program en aye obedo akelo. Romo bedo. Yes. Romo bedo. Tye mere kiyubo out of polythene ento ka idonyo iye kombeddi ibiringo ikato woko. Ikato dong. Gwok oketo komi. Ikato oyoyot tutwal. So ka ngato mo tye ma modifying mege mo ma Tim tiyo kumeno ci ber adada. Nino mo kong an anongo kare calo aneno gin. So wadok ayo ber ma aneno kit aneno twoyo nyim. Ber man ka wadok i lok me pito en kodi wa li eni ni. Yes. Iwaci tye mukene dong kicwalo wek nongo ka kwanyone tye kikwanyo wa i kine ka tum ki ceng dong. So lok me pit tye kumeno ki dong pit Tye kare aryo iye botwa i lobowa kany pien wan watye ki kot muromo ma cwer kiryo bene walwongo ni wan dong nyo walwongo ni jo mukwano dong giwaco ni season aryo me pur tye kany dul kare me pur aryo tye ka i leb luo dul me acel cakke en i dwe me acakki poto kot ma gwoko i dwe me adek bino kwede i angwen meno dul me acel me pit. Ma en kodi ma an awacogi ma rwatte ki en kare eno kipitogi. Pit eno-ni ka ikwano pol jami ma wan wapito nyo dwe adek nicito i angwen nongo i kare moni kikwanyogi-o nongo i dul pur me aryo dok pud iromo pito gwok en jami eno nyo iloki mukene poto eno poto acel eno-ni co pit tye dul aryo iye kany i kare eni nyo-ni. Okay. In ipito season aryo. So lok me pit mere woto kumeno. Okay. Kit ma atito ni pol ma an angeyo jami ma dong wacito wapito me tutwalle dong ka awaco ni me agikki tutwal ma dong wacito wapito en aye ngo. Ngo man ma nyig boo ni ingeyo ba? Maber adada. Ngo ma nyig boo ni? Angeyo. Obedo tye i cuk mukato kakare. Botwa i Lii kuca ka ma an apuro iye, kombeddi ni dano tye ka pitone dwe me apar eni, dano tye ka pito boo me nyige me ngo pe kicamo mapote, kipito me ngo meno in idino dong ioro i dwe me apar aryo ki ngat en aye idino kodi ngo. Meno aye gin Nyo dano tye ka gwokone. Dano tye ka gwokone. Ci mega moni ma apito ni nen calo myero kong dong pe dong ka acam. Ka tye mabup maber. Tye mabup. Ci ka icato ma nyige ma kodi ni loyo ma icato ma pote. Eyo. An mega ni kong dong abigwoko me kodi aye dong meno. Eyo. Pien kombeddi ma aloko ni kodi boo ngo tye i alip abic kilo acel. An bene atye ka mako wiya tutwal. Alip abic kilo acel. Neno we. Omako wiya tutwal yang kodi boo wawilo mogo ciling 900. Miya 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 abongwen aye ka dong dit nongo alip acel gwok ki 200 gini. En aye dong berre tye bot wan lupur. Kikome. Eyo. Yes, apwoyo tutwal. Angeyo ni ca gwok ca mukene nongo Dano ma nongo tye ka nenowa i lain kobedi-ni gwok gitye ki tam ma meggi onyo gwok i kom wotwa ki jami ma wan wabedo ka wacone-ni pien pur iye lac gwok onyo ki yung botwu dok gwok onyo timo mapat ci kono biniangowa i comment section kakany ci pi tutunu wek ka adwok bot Jimmy ka wadugu kun nongo watye ka neno kit ma nongo in dong iromo doyo ki cam ma in iketo i ngom. Pwoyo.